ne manquer aucune de nos vidéos, abonnez-vous sur Dibwe dia Kasaï. Mamu Mbelu Kompani Mwena Kazadi Emmanuel wa Bangombu Bashiya. Mujandamu wa bayobeta wateke kujimukila mvula kujikutambe mvula wakaleja kaluma kwabwe wabende nkulu kwa muche conseiller spécial du président de la République. Ouais. Vous avez parlé, très chers téléspectateurs, c'est bien l'arrivée du président de la République, c'est bien le cortège, hein, le cortège présidentiel, si je ne me trompe. Il est où la voiture, la Jeep présidentielle, vous la voilà, elle est là. C'est la Jeep à bord de laquelle se trouve le président de la République, Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo. Il va d'un moment à l'autre descendre de cette Jeep pour rejoindre la tribune d'honneur. Et nous croyons qu'à bord de cette Jeep se trouve également sa tendre épouse, Madame Denise Nyakeru Tshisekedi, la très distinguée première dame qui accompagne son mari partout où il y va. On l'a vu, hein, à Kabeya Kamwanga notamment, très très satisfaite, très émue. Le président va devoir descendre de cette Jeep, son officier d'ordonnance ouvre la portière et de l'autre côté, on va certainement ouvrir la portière pour la première dame. Est-ce qu'elle est venue, est-ce qu'elle n'est pas venue? Nous le saurons tout à l'heure. Mais ce qui est vrai, on ouvre la portière pour la première dame. Je crois qu'elle va descendre. Voilà, elle est là, elle rejoint son mari. Le couple présidentiel est là. Très bien, image de Ado Mujangi avec cette belle collection ou sélection de René Ngwangou, le réalisateur. Voilà, très chers téléspectateurs, c'est l'arrivée du couple présidentiel ici à Kananga, une ville historique de notre pays. Nous l'avions dit, la première constitution de la République démocratique du Congo a été promulguée à partir de cette ville. Et c'est la raison pour laquelle on a toujours enseigné, même au niveau des études, la constitution de Luluabourg. Luluabourg, c'est l'ancienne appellation de la ville de Kananga. Regardez l'expression faciale du président de la République et du couple présidentiel quand il salue cette population qui s'est massée depuis le matin, ici au niveau de la place de l'Indépendance. On voit un Félix Tshisekedi et une Denise Nyakeru très détendue et expression faciale de l'un et de l'autre prouve suffisance la joie qui est dans le cœur de l'une et de l'autre quand elle retrouve cette population massée depuis le matin ici au niveau de la place de l'Indépendance. Le président certainement qui ne va pas directement venir au niveau de la tribune. Nous allons le vérifier, il va prendre le bain de foule. De l'autre côté également, ah, il n'y a plus de temps. Effectivement, il n'y a plus de temps. Il fait déjà nuit ici, il est dix-huit heures, il va à dix-neuf heures moins 10 minutes. C'est la montée du couple présidentiel au niveau de la tribune. Nous l'avions annoncé, il y avait deux fauteuils présidentiels. Oh là là. Quelle image! Giscard Kusema, c'est un message au niveau de la sociologie de la communication. Le professeur Okoma nous a dit que le gestuel, le comportemental véhicule un grand pourcentage de messages que le parler. Il a raison, parce que quand on voit la figure, le visage du président de la République, c'est tout un message qui est lancé. Il est très détendu et pourtant il a eu une journée très chargée. Kananga Malanji wa Nshinga Sangai Wabu. Kasai Central Sangai Wabu. Batatu ni bama Musangai Wabu. Twasakidilai, twasakidila. Yinge ninwela twasakidila ni twasanka. Wa mushindu nudi bangakidila nudi bangenza fierté munena. Twasakidila. Nwaleji ni kwetu kwa kujiminyi. Eyo abana betu njini ngisanka dia bungi ya kumonana nenu lelu nudi bamanya nikacha twafita mwetu munemu diba dia campagne électorale toni lelu chitukabidi mufita mwetu munemu mukananga to njimwiswa kunulomba lusa kunwambila ni kimbwalu ni mvumunwela nyima to ani kimbwalu ni mvumununyoka to luvwanu mumuchima wa nyemwemu ntatu yenu ni makenga wonsu mvumbi londa nukaka matukonswa nudi bamanyani ditunga dietu bana betu sanga wabo tudi tungwana bimpa tudi tungwana bimpanyi bana betu sangai wabo eyo banga banga wamema kunwambila malwandi mwenda nau dimuswa kwanji kunwela twasakidila ne enuleja bukonda bwenu bunji mwenda nenda bukonda bwenu mwachika mwachika lwila apa ulakwela ba bukonda beba myoyo Anga ilutulu anga ilutulu lekela ikusakilanga na to nyabiji koku bwa bantu bonso tutelejanga nayi bana betu mvungamba ni njini jisanka ja bunyi ja kunumona njino twasakidila twasanka wa mushindu unu jibatwakidila ni delegation wanyi mujima nwaleji bukonda bwenu mwa bana mwachika wanyi nwa muleji ni kwetu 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 nkukola ndi musanka musanka bikola bwa mushindu munu jibatwakidila mwa beu mvungamba ni matuku abunyi katwena bamonanga na to njinu dilekelela kadi nwambila kabidi bwani tshiena mu nubenga to tshiena munwela nyima to midimu ya ditunga dietu ya Kongo. Ivi mifuta bungi. Nudi bamanya bimpa ni Kongo wetu wa mungalata kena ni anu bantu badi bamunanga to. Tudi ni baluishi ba bungi badi babela mesu anu ku bubanji buetu, badi bakeba ni balama mwana wa mu Kongo ku bufika bobu bamona mushindu wa kunema. Katshia ngafika ku bukalenga, bukalenga buetu ebu butudi bakengela, mvua mukuata mudimu wa kuya kusamba bana betu ba ku est wa ditunga, nanga nanga bana betu ba ku Ituri, ku Nord Kivu ni ku Sud Kivu badi mu mvita matuku onso aa. Mvumu ya toni ku bena mutumba netu badi ni mutumba, badi mutumba ni Ituri, ni Nord Kivu, ni Sud Kivu, bua kuyikilangana nabu kubambila bua se bionso bivu bipitakana pakala bivu bitutuma ni tuikala tutangilangana bu baluishi. Bionso abi biakangata kuvijinyi malu a matandu, malu a dikinangana, malu a ku a lukinu. Tshivumu waswa kabidi to munkatshi muetu mu nsombelu wetu. Mema kubambila bua se tukeba lutulu, tumanya kusombesha peuple yetu, bamona mushindu wa kuenza midimu, kunangangana, kuya kumpala. Bana betu sanga iwabo. Nwamba bwalu bwa nzembu. Nwamba bwa nzembu. Nwamba bishi. Nwamba bwalu bwa nzembu. Eyo andi mumvwa. Kichinji muluila kunweku. Ndimulwa kunumona, kunusamba, nikuteleja majinga yenu osu. Kabidi ndimulwa kumona kutangila mudi midimu. Midimu ivu mulomba ni benza, tumona mudi midimu ayi iya kumpala. Bon, tumvuaka bana betu, bana betu sangai wabo angatai lutulu tumona. Tumvuangana. Eyowa, eyowa. Lekelayi mumvuija. Wee, ndi mumvua songaluma, songaluma ya bunyi, songaluma mbatamba kukenga nyi bualu bua chômage. Ndi mumvua. Kadi lekelayi nganji kunumvuija. Umvuayi mushindu tuenza. Bukalenga buetu numanya ni bukalenga buetu ki mbua kulekela buivi to. Bukalenga buetu mbua kuikala kusuika bantu bena mujima. Donc angatayi lutulu. Ça va. Bana betu mioyo yenu ayi. Sangai wabo. Allo, allo. Bana betu sangai wabo. Voilà. Tumvwanga nayi. Ngamu ninu lutulu lwa bwedi. Ndi musua kunuambila bua se bukalenga buetu ki mbukalenga budi busua buivi to. Ndi mumvua mushindu nunuakulawu, kadi numanya ni tetu katuakuitaba bua ni bana ba mu ditunga emu bikala biba bati balekela peuple wendu ukenga to. To ba ba député ba député kabena ne tshidibu mua kuiba to. Ba député ba député kabatu ni mfanga ba gérer mfanga to. Député kena mua kuiba to. Ambayi peut-être député kimwenza kimuteleja binu mwambila to. Mais député kena nchaku kena mua kuiba to kena nchaku iba to. Nani? OVD. OVD munu teleja munu nwakulamu. Kibwaluka inji mujilwila vanyi bwa kutangila muji mukayi udi OVD mwenza munemu. Lwenu ninu ngambila bwa manya bwani makutavu mapatuka OVD muenzela muji mwanyi kimwenza to. Nitumanya byonso abi mu. Mutantshi mukesa mudi muluemu. Nenu angatayi lutulu, nuteleja mundi nsua kunuleja. Bon, umvuayi mutuenza umvuayi mutuenza bua kujikija chomage, telejayi. Umvuayi mutuenza bua kujikija chomage. Chomage nanga nanga kunudi nuenu nsongalume ne nsongakaji, tudi ne programme programme utudi tubikila ne wa kudevelope ditunga dietu dia Congo edi dijima, tudidevelope ku base. Eyo, eyo, eyo. Alors, bua kujikija bualu bunudi bamba bua chomage, tudi ne programme wetu utudi benza wa kudevelope ditunga dietu dijima dia Congo. Alors, programme awu nanku, programme nalomba bua ne nsongaluma yonso ne nsongakaji yonso ya mu Congo udi mulonga kalasa anyi kenda ka kufunda anyi ka bianza eyowa bionso abi bionso abi eyowa bionso abi eyowa bionso abi eyowa ndi munuteleja bionso abi tudi balua bua kutangila mukadi midimu miya. Angatayi lutulu. Alors, mundi nuleja mbua se programme wetu utudi tuenza wa developement ki udi unupesha midimu. Dilongololayi patudi tubanga programme wetu wa kudevelope ditunga dietu a partir wa ma territoire, lumanya ni nitukeba bantu ba bungi, bantu ba bungi nitunukeba. Bakwile utu nwakwila matuku onso, utu nwakwila matuku onso. Alors patudi tubanga programme wetu, patudi tubanga programme wetu wa territoire, ni tunulomba nenu bonso nujukila kulu tumona mushindu wa kuenza nenu mudimu bua musangu eu muntu eu muntu umue kenushala kabidi musomba to. Midimu ni ikalaku bua bantu bonso, bualu mu programme wetu wa developpement wa territoire nakeba bua se bana betu bonso ba mu Congo bakuata mudimu wa kuibaka ditunga. Mu programme wetu wa territoire ni tuibaka njila, ni tuenza budimi, ni tuenza madimi a bungi bua kujikija bualu bua nzala idi mu ditunga. Nyi twasa ma centres medicaux bua kuenza bualu bua programme wetu udi ubanga mu janvier eu tutubanga nende eu. Programme utudi bamba ni wa couverture sante universelle. Mumua ni muana yonsu wa mu Kongo ni mupela ni ngwa biuma amona mushindu wa padiyi usama uya kupeta buanga diondopesha kakuyi distinction nansha dimua to. Ki programme utudi tu, tu, utudi balongolola bateka deja panshi bua patudi tubanga mpindieu tshidimu tshipiatshipia tumona mushindu wa kubanga nenda. Eyowa, mema ndi wa bansonga, eyowa, ndi wenu. Twasakidilayi, twasakidilayi, kadi telejayi, telejayi. Telejayi, tuya, tuya biteketa biteketa, nuenda nungambila, nuenda nungambila bualu ku bualu, ngenda nuandamuna. Donc, ngumvu Ok. Numvu nuambi bualu bua tshilejelu. Ndi mulua bua kumona midimu ya tshilejelu mushindu udiyi mienza miya kumpala anyi ki mmiyi. Nuambi. Pauvrete. OVD. Bon, nuambi bualu bua OVD ni tutangila bualu abu. Tudi balua bua nanku. Tudi balua kabidi nuambi ndi mumvua nuambi muaba eu bualu bua mayi ni nzembu abu. Ki muomu anyi? Ndi mumvua bualu bua mayi ni nzembu, kadi ndi nuambila ni ndi mulua muaba eu bua kumona mushindu udi malu maya kumpala deja mu bituka babanga. Nudi bumvua bua ne barrage wetu wa ku Chute Katende udi mu njila mu dienzekibua. Ndi mulua bua kumona kumanya bua se biamu bia kuibaka nabi barrage bikadi bifika ku Katende anyi malu adi bishi? Ndi mulua bua kumona kabidi malu adi matangila Nuamba bishi? Nuamba bishi? Bon. Tumvuangana. Voilà. Eyowa, ndi ngibaka, ndi ngibaka Jude Katende. Nenu banteleja, nenu bateleja, ni numvuija. Anji angatayi lutulu, ndi mumvua malu enu mushindu unudi baleja awu. Ndi mumanya ni muetu munemu mbatamba kuvua moyi ba nouvelle, ba nouvelle unité ba NU ni mba balongeshi ni mba ni mba mu minganga ni mu ba infirmier bonsu mbatamba kubavua moyi. Eyowa. Badi bakuatshibua. Badi bakuatshibua. Badi bakuatshibua. Nenu babamanya nubaleja anu kaka ni babakuate. Mvunu leja bua se, mvunu leja bua se, bualu bua kuvesha matricule kudi ba nouvelles unités bua kubanga kubakuta mu midimu yabu ndi mu busangana mwetu mu province munemu bikola bia dikemu. Bandi ngalukila ku Kinshasa ningambila ba ministre badi batangila malu au bua benza pa lukasa balongolola malu adi matangila ma nouvelles unités. Kakuena fonctionnaire muena mudimu wa mbula matadi udi mua kushala panshi to. Muntu udi wenzela mbula matadi mudimu bidi bikengela apeta matricule amona mushindu wa kupeta lufutu luenda. Pashisha bua bualu budi butangila Chute Katende nua buambi muabeu mvu munuleja bua se patutu akula nenu apu biamua bionso bivu bilama kukatanga mu madepo bikavu bienza matuku ni bidimu biamua bionso abi tukababanga kubiluisha kukatende bua kumona mushindu wa kulwa kuibaka barrage bua barrage afila nzembu itudi nayi dijinga bua kudevelope dietu ditunga bualu makenga etu abunyi mafuma kudipanga dia nzembu, kudipanga dia mai ni kudipanga dia njila. Bua tuetu kumona mushindu wa kudevelope dietu ditunga, kumona mushindu wa kuvesha nsonga luma ni nsonga kaji midimu bidi bikengela tukokesha malu onso au. Bualu bukuabu bua disanka bundi nabu bua kunuambila mbwane tudi tulongolola mu matuku adi alua kumpala fond wa garantie. Wa ba jeune bwani bansongaluma bamona mushindu wa kuikala bangata credit ku banque bwa kuenza wabu entreprise. Nudi bamanya ne nudi bamanya bimpa ne mbulamatadi bulelela utu upesha midimu, kadi midimu nangananga itu ivula mu ditunga idi midimu ya secteur prive, midimu idi muntu nkayenda ujukila kulu wamba ni mema ni mfuka wanyi entreprise lelu ni nkeba banyi bantu nteka ku mudimu. Ki bualu butudi tuipatshila mpindieu kuenza fond de garantie bua muana yonso udi ni wenda projet wa kuya wa kuenza nenda mudimu wa kuenza entreprise aya kumonana ni bena ku banque bamupesha makuta bamusomesha makuta au bua ye kubanga activité wenda au. Mpindieu fond de garantie ni kala koku bua banque kabengi bua ne projet udi koku mfila makuta bua ne projet eu avula to. Bualu bukuabu Nwamba bishi? Bualu bua bualu bua non bualu bua gouverneur bualu bua gouverneur nuvu bumvua nuvu bumvua nuvu bumvua bapatula calendrier kama kamasungulangana ba gouverneur ngele menji mu janvier mu janvier emuemu ki mwasungula bu ba gouverneur mu province dikumi nyinayi. Mpindieu nuenu bualu budi kunudi nuenu mpindieu nuenu ki badi ni tshia kuya kambila ba député benu bua ni tudi bananga muntu kampanda. Mpindieu bobu ba député benu abu benza anu tshinudi basua atshi. To député pikala imubenga kunuteleja panulombai kabidi michi kanumuvito. Bualu député udi koku bua kumvua majinga enu kuenza anu tshinudi basua. Ah bon? Nzembu ya lwanu lelu. Au malu nwamanya bana betu nwamanya. Nwamanya lekela ikunyungakana mudimu wa kujatangana. Yimana yanu mwaba umwa, yimana yanu mwaba umwa, kanu nyungu ito. Panu nenda nunyunga po mbibi, mudimu wa kujatangana. Donc nununga bilani nzembo milo anu lelu. Bukuabu bualu mbunyingalaja bikole be. Kadi ndi nsomba nenu muaba eu, ngumvua bualu abu bimpe. Kadi ndi nsomba nenu muaba eu, tumona muakosa bu nzembu kabidi. Abi mbintu bidi binyingalaja bikole. Tshiena mua kuitaba malu a nanku to. Nganyi? Awa. Njila mivua eyowa. Njila ndi mumanya ne njila mivua bulelela. Nganuambidi muaba eu ne katuena mua kuibaka eyowa eyowa ndi mufika kwetu eyo ndi munuambila bua ne bualu budi butangila njila ndi mudimuenena nkayanyi mushindu udi njila ayi mifua kadi tudi ni projet wetu tudi ni projet wa kuenza njila wa Kalamba Mbuji. Pandi mulua apa, ndi mulua kutangila malu a midimu ya kuibaka njila wa Kalamba Mbuji au. Bualu njila au tuetu baujikija udi wambuluisha muana wa muena Kasai yonso, udi ujikija bualu bua enclavement udi utamba kutukengesha kuneku. Ki bualu kayi tudi ne dijinga dia kumanya bua se midimu ayi idi iya bishi. Ndi mumvua bua dollar, bua dollar numanya ni padiyi ibanda nanku awu seke kudi bena mutshima badi benda babandisha dollar ayi bua bamona bobu mua kusanka. Bualu patudi tuakula nenu apa, ekonomi wetu udi uya bimpa, kena mua kufikisha dola ku dibanda to. Donc mumue ne kudi bana betu kampanda anyi ba matunga a benyi badi benda benza speculation bua babandisha dollar bakengesha muana wa mu Congo. Kadi katuakuitaba nanku to. Nani? Securite. Securite nuambi ni nuambi ni. Nuambe ne malu a insecurite adi pawu munemu. Malu a kuikala babuelelangana mu nzubu atshidi kueku. Batu benza nanku mbanganyi? Malu au akajika anyi atshituku? Malu a insecurite. Ba policier ku batu babuelelangana mu nzubu. Nudi bajadika bualu abu? Ok. Ndi mulua bua kutangila malu au kadi ndi tumona. Bualu kayi bukuabu? Bualu kayi? Bualu kayi? Ah, bualu bua stade. Nwamba stade, tshipalu tshia ndundu. Nudi basue tshipalu tshia ndundu. Badi banuenzela tshipalu tshia ndundu munuemu. Ndi mumvua. Alors, ni nulomba bua nunku eu. Enzayi ma delegation bua monangana nenu mu matuku onsu andi musomba nenu munemu. Matuku onsu ngasomba nenu munemu, ndi musua kupetangana ni ma delegation bua tumona mushindu wa kuyikila mu lutulu. Tudi bumvuangana nanku anyi? Gouverneur wa ndombi bua se nsakidila dituku nyitabi bualu abu nyinsakidila dituku bua kupeta mushindu wa kumvua majinga enu onso. Bionso abi nitubiyikila. Nudi bamanya bimpa ne brasserie padiwu umbuka munemu momu ni bualu budi butamba kumutonda bua kuikala wenza mudimu ne groupe electrogene. Bionso abi bidi bikeba makuta bua kuendesha midimu. Ki bualu kayi bidi bikengela tupeta yetu nzembu ya idi kayiyi ya mushinga mukola to bua ma entreprise amona mushindu wa kupingana mu Kananga abanga kuenza mudimu. Nganuleji bua se dipanga dia nzembu dia mayi dia njila ki didi dikolesha dikenga dietu, kadi bidi bikengela bua se tu developper bintu bionso abi bua makenga ajiki. Bualu kayi kabidi? Bualu kayi? Ah, ba étudiant. Étudiant. Mbeza bishi. Mamu Mbelu Compagnie Mwena Kazadi Emmanuel wa Bangombu Bashia. Mujandamu wa bayobeta wateke kujimukila mvula kujikutambe mvula wakaleja kaluma kwabwe wabende nkulu kwa muche bantu kwambila kupanga cijimanyina wakajabije bitupwe bantu kwambila kupanga cijimanyina wakajabije bitupwe. Jordan Katenda et Josen Kitao. Pour ne manquer aucune de nos vidéos, abonnez-vous sur Diboudia Kassaï.